la troisième heure du jour. Seigneur puissant, sur tes apôtres tu envoyas le Saint-Esprit, faisant ta volonté qu'il ne s'éloigne pas de nous, mais renouvelle et illumine nos cœurs. Pose sur nous ton regard, pénètre-nous de ta splendeur, que ton esprit nous fasse goûter ce qui est bon, qu'il relève ce qui dévie et réunisse ton peuple dispersé par le péché. Car tu es venu, Seigneur Jésus, pour nous sauver en ton amour. Toi qui enduras la mort au milieu du jour, et par ta résurrection as tout rempli de gloire. Avec le Père et le Saint-Esprit, nous te louons. Ô Christ, Fils d'Adam, ô Fils de Dieu, gloire à toi, Seigneur. À la prière de Salomon, tu as dressé ta tente parmi nous. Les bienheureux prophètes ont annoncé ta sainte incarnation, et nous attendons vigilants ton retour dans la gloire. Fils d'Adam, Fils de Dieu, gloire à toi, Seigneur. Les patriarches ont pétri la chair que tu as prise. Ils ont attendu ton jour dans l'espérance. Ils se sont réjouis en traçant ton chemin. Tu es né de la Vierge, accomplissant toute figure. Ô Christ, Fils d'Adam, ô Fils de Dieu, gloire à toi, Seigneur. Psaume 118, strophe 8. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Ma part et je dis, Seigneur, c'est d'observer tes paroles. De tout cœur je veux attendrir ta face. Pitié pour moi selon ta promesse. Je fais réflexion sur mes voies. Et je reviens à ton témoignage.
Je me hâte et point ne retarde d'observer tes ordres. Des filets des impies m'environnent. Je n'oublie pas ta loi. Je me lève à minuit te rendant grâce pour tes justes jugements. Allié que je suis de tes fidèles, qui observent tes préceptes. De ton amour, Seigneur, la terre est pleine. Apprends-moi tes volontés. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Psaume 119. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, invoquez-le, car il est proche. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, invoquez-le, car il est proche. Vers Dieu quand l'angoisse me prend, je crie, il me répond. Seigneur, sauve-moi des lèvres fausses, de la langue perfide. Par quoi va-t-il payer ton faux serment, ô langue perfide? Par les flèches aiguës du batailleur et la braise des genêts. Mon âme a trop vécu parmi des gens qui haïssent la paix. La paix, je la veux quand je parle. Pour eux, c'est la guerre. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, Invoquez-le, car il est proche. Psaume 120. Lève les yeux vers les monts. D'où viendra mon secours? le secours me vient du Seigneur, qui a fait terre et ciel. Qu'il ne laisse broncher ton pied, qu'il ne dorme ton gardien. Non, il ne dort ni ne sommeille, le gardien d'Israël. Le Seigneur est ton gardien, ton ombrage. Le Seigneur à ta droite. Le jour, le soleil ne te frappe, ni la lune dans la nuit. Le Seigneur te garde de tout mal. Il garde ton âme. Il te garde au départ, au retour, de jour et à jamais.
Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, car il est proche. Cantique de Tobie, page 257. Bénissez le Seigneur, vous tous ses élus, fêtez-le, rendez-lui grâce. Jérusalem, ville sainte, le Seigneur t'a châtié pour les œuvres de tes mains. Rends grâce au Seigneur quand il convient, et bénis le roi des siècles. Mort qui relève en toi le sanctuaire, rappelle à toi les exilés, et te donne la joie pour les siècles sans fin. Tu brilleras d'une lumière éblouissante jusqu'aux limites de la terre. De loin viendront vers toi les nations, leurs offrandes dans les mains, adorer le Seigneur en tes murs. Dans ton sol élèveront un sanctuaire, chez toi elles pourront invoquer le nom souverain. Tu seras dans la joie à cause de tes fils, car ils seront bénis et tous rassemblés auprès du Seigneur. Bienheureux ceux qui t'aiment, ceux qui se réjouissent de ta paix. Mon âme bénit le Seigneur, il a sauvé Jérusalem de toutes ses angoisses, lui le Seigneur notre Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Du Père Jean-Pierre Torel, dominicain, notre bienheureuse espérance. Le temps de l'Avent ramène toujours à ma mémoire l'expression qu'une traduction inexacte appliquait jadis au prophète Daniel, l'homme des désirs. Le mot est expressif, mais la réalité est plus belle encore, puisque selon la bonne traduction, il est l'homme des prédilections. Daniel est l'homme du désir de Dieu, parce qu'il a d'abord été désiré de Dieu. Son propre mouvement a été prévenu par celui de Dieu. S'il est ainsi un homme de désir, c'est qu'il est aussi celui de l'attente de l'avènement de ce que Dieu lui a dévoilé. Un homme de l'attente comme chaque prophète, comme chacun de nous aussi qui partageons leur espérance, car la foi nous met au cœur un avant-goût des biens à venir. Le Christ a été lui-même l'homme d'un unique désir. J'ai désiré d'un grand désir manger cette Pâque avec vous. Cette attitude traverse toute la Bible jusqu'en ses dernières pages, jusqu'aux derniers mots de l'Apocalypse. Que l'homme de désir s'approche et qu'il boive celui qui a soif de la source de vie. Si cette idée s'impose à nous pendant l'Avent, c'est bien sûr dans l'attente de la venue du Seigneur. Mais cette attente ne s'arrête pas à Noël. Elle est l'attente de sa seconde venue à la fin des temps, la bienheureuse espérance, le retour du Seigneur, le moment où il sera tout en tous, le moment où le royaume sera pleinement advenu. Si notre cœur est aussi plein d'amour que celui de Daniel, le voyant,
ou que celui de Jésus au soir de la dernière scène, il ne suffit pas de l'attendre, il faut y tendre de tout notre être. Il faut le désirer d'un grand désir, pour la joie d'être avec lui, toujours, pour notre joie et pour sa joie. Je n'ai pas besoin de Dieu pour boucher les trous de mes manques, mais je désire ardemment l'aimer et me laisser aimer par lui, pour vivre avec lui, pour qu'il trouve en moi sa joie et que je trouve en lui mon vrai bonheur, ma béatitude. Le désir du retour du Seigneur est bien le moteur profond de notre vie. Ô oui, viens Seigneur Jésus. Amen. Lève les yeux, alléluia, vois la joie qui te vient de Dieu, alléluia. Lève les yeux, alléluia, vois la joie qui te vient de Dieu, alléluia. Élève la voix, ne crains pas. Dise, ville de Juda, voici votre Dieu. Lève les yeux, alléluia, vois la joie qui te vient de Dieu, alléluia. Lecture du livre d'Isaïe. Consolez, consolez mon peuple, dit votre Dieu. Parlez au cœur de Jérusalem et proclamez que son service est accompli, que son crime est pardonné et qu'elle a reçu de la main du Seigneur double punition pour toutes ses fautes. Une voix proclame, préparez à travers le désert le chemin du Seigneur. Tracez dans les terres arides une route aplanie pour notre Dieu. Tout ravin sera comblé, toute montagne et toute colline seront abaissées. Les passages tortueux deviendront droits et les escarpements seront changés en plaine. Alors, la gloire du Seigneur se révélera et tous en même temps verront que la bouche du Seigneur a parlé. Une voix dit « Proclame ». Et je dis, que dois-je proclamer? Toute créature est comme l'herbe, toute sa grâce est comme la fleur des champs. L'herbe se dessèche et la fleur se fane, quand passe le souffle du Seigneur. En effet, le peuple est comme l'herbe se dessèche et la fleur se fane, mais la parole de notre Dieu demeure pour toujours. Monte sur une haute montagne, toi qui portes la bonne nouvelle à Sion.
Élève la voix avec force, toi qui portes la bonne nouvelle à Jérusalem. Élève la voix, ne crains pas. Dis aux villes de Juda, voici votre Dieu. Voici le Seigneur Dieu, il vient avec puissance, et son bras est victorieux. Le fruit de sa victoire l'accompagne, et ses trophées le précèdent. Comme un berger, il conduit son troupeau, son bras rassemble les agneaux, il les porte sur son cœur, et il prend soin des brebis qui allaitent leurs petits. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Le désert, terre aride et ravinée, terre desséchée et obscure, terre que personne ne parcourt, où nul homme ne se fixe. Et dans le désert, une voix. D'autres, plus tard, proclameront le royaume de Dieu de village en village. Mais pour l'heure, c'est au désert, sur une haute montagne, que la voix s'élève avec force. Car c'est précisément au désert que nos pas se sont égarés. C'est au désert qu'il faut aller rechercher la brebis qui est perdue. Tous, en effet, comme des moutons, nous étions errants, chacun suivant son propre chemin, depuis que notre désobéissance première nous avait renvoyés du jardin de l'intimité avec Dieu. Et la terre, pour nous, était devenue épines et chardons, et Jérusalem, la cité sainte, un tas de pierres, une solitude où nul n'habite. Mais voici que la voix retentit à nos oreilles, et nous nous sommes approchés. Que sommes-nous allés contempler au désert? Un roseau agité par le vent? Un homme vêtu d'habits délicats? Non, un prophète, et bien plus qu'un prophète. Consolez, consolez mon peuple, parlez au cœur de Jérusalem, et proclamez que son crime est pardonné. La faute semblait pourtant bien grande, et la blessure sans remède. Sion s'était éloigné de son Dieu pour courir après ses amants. À la poursuite de la vanité, délirant sur les chemins du péché, elle touchait aux portes de la mort. Mais cette voix puissante était douce aussi, parlant à son cœur comme pour le séduire, et guider ses pas au chemin de la paix. Comment ne reconnaîtrait-elle pas, cette épouse volage, que c'est la voix de l'ami de l'époux qui résonne ainsi à ses oreilles, lui qui se tient là, envoyé au-devant de lui? Comment ne comprendrait-elle pas, cette humanité égarée, que c'est son temps qui est venu, le temps de la jeunesse et des fiançailles, puisqu'elle a trouvé grâce au désert? Oui, aujourd'hui est un jour de grâce qui lui est proclamé de la part du Seigneur, pour qu'en Jérusalem les affligés soient consolés. Tant que vaut cet aujourd'hui, que Sion n'endurcisse pas son cœur, mais qu'elle écoute la voix qui proclame la venue du Seigneur, qu'elle prépare ses chemins, qu'elle aplanisse ses sentiers, car voici qu'il arrive, sautant sur les montagnes, bondissant sur les collines. Qu'elle renonce à ses œuvres mauvaises et produise des fruits dignes du repentir, elle qui demeurait dans les ténèbres et l'ombre de la mort, puisqu'aujourd'hui lui est promise la venue de l'astre d'en haut. Cieux, répandez votre rosée, que germe le salut sur notre terre. Alors la terre aride et ravinée sera pleine d'allégresse, la steppe exultera et se couvrira de fleurs, parce que dans le désert auront jailli des sources en vie éternelle. Il y aura là une chaussée et un chemin, et c'est le Fils lui-même qui vient par ce chemin, afin d'épouser notre humanité jusque dans sa chair. Ses bras, étendus sur la croix, rassembleront le reste de ses brebis, de tous les pays où elles ont été dispersées, afin que tous nous soyons réconciliés avec Dieu.
Et dans une joie sans fin, les peuples demanderont « Qui est celle-ci qui monte du désert, appuyée sur son bien-aimé ?» Regarde ceux qui sont accablés par le poids d'une faute passée. Montre-leur ton visage de miséricorde. Fais-nous revenir à toi, Seigneur, que ton peuple en toi retrouve sa joie. Manifeste-nous ton salut. Dieu dont la parole subsiste à jamais, regarde ceux qui proclament l'Évangile par toute la terre. Envoie sur eux ton Esprit Saint. Fais-nous revenir à toi, Seigneur, que ton peuple en toi retrouve sa joie. Manifeste-nous ton salut. Dieu berger de ton peuple, regarde ton Église. Conduis-la dans la douceur et rassemble-la dans l'unité. Fais-nous revenir à toi, Seigneur, que ton peuple en toi retrouve sa joie. Manifeste-nous ton salut. Dieu dresse un lieu saint et fort, Dieu saint et immortel, aie pitié de nous. Immortel,
qui peux en ta bonté transformer le désert de nos âmes en jardin qui porte du fruit, nous te bénissons. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Seigneur. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Tu as promis, Dieu Tout-Puissant, d'envoyer un Sauveur à tous les peuples de la terre. Donne-nous la grâce d'attendre dans la joie le jour glorieux de sa naissance. Lui qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut
Amen.